Bakunzi b'urugo rw'intara ya Gitega, turamukije twongera tubaha ikaze. Umugwi w'intara ujejwe inyubako mu gisagara ca Gitega, ukaba usanzwe unarongowe n'umuhanuzi mukuru wa Buramatari ajejwe iterambere, waratunganije kuva ku munsi wa mbere, igenekezo rya 17 Rusama, ingendo zo kuraba aho igikorwa co kwigiza inyuma gushika ku metero 6 uvuye kw'ibarabara ku mabarabara makuru makuru kigeze. Muri rusange ivyo bikorwa biriko bigenda neza, nubwo hari bamwe bafise amakenga. Mu ntumbero yo kumara amazinda no guhumuriza bene go batakire neza ico gikorwa, Buramatari w'intara ya Gitega Venant Manirambona nawe yarishikiye ku kivi kuri wa kabiri, igerekezo rya 18 Rusama 2021, aho yahamagariye abenegihugu gukora ico gikorwa batidoga, kuko gihesha iteka ishusho y'umugwa mukuru wa politike ndetse n'igihugu cacu. Avuga kandi ko intumbero nyamukuru ico gikorwa gifise ari uko amasanganya akunze kuza aribonekeza kubera ukuhaga kw'amabarabara yogabanuka. Mu ntwara yuko hariho abantu bamwe bamwe batakiriye neza igikorwa kiriko kiraba, igikorwa kijanye no guteza imbere aho tubaye n'igihugu cacu. Nibaza yuko mwari mugize iminsi muvyumva kuko hari haho igikorwa catanguriye no ngaho iwacu. Murazi ko hariho ababitanguye bariko barabikora kandi bakabikora banezerewe. Icya mbere coco ni uko mwomenya ko kino gikorwa si igikorwa kiriko kiraba mu ntara ya Gitega gusa, igikorwa kiriko kiraba mu ntara zose, uhereye ndetse no mu gisagara ca Bujumbura. Murazi mu gisagara ca Bujumbura nyene hari hubatse n'ibiki n'ibiki, mu ntara zose, mu bisagara vyose, mu makomine yose. Tubamenyesha yuko si ngaha gusa muri Gitega, muri komine Bugendana bariko barabikora, komine Mutaho bariko barabikora, komine Bugendana bambaye Giheta, bazi ko muhaca murabona ingene biriko biragenda. Izi za komine Makebuko, komine Itaba, komine Bukirasazi, bose bariko barabikora mu ntumbero y'uko twoha ishusho nziza igihugu cyacu. Mu bisanzwe ni ingingo yafashwe n'inzego zibijejwe zo hejuru, mugabo kandi n'ingingo nziza yo kubahiriza ndetse no gutunganya neza aho tubaye. Burya abantu bakunze kuganira n'abantu batembera mu gihugu cy'u Burundi baravuga bati: "Mufise igihugu cyiza, mugabo nuko ari igihugu cy'akajagari. Mu gisagara usanga ari akajagari, ahantu hose usanga ari akajagari." Rero mu ntumbero y'uko ibintu bigenda neza, ndetse muri leta ivyeyi kandi nkozi igomba yuko ibintu biba bitonze neza kugira ngo abantu boroherwe. Bwa mbere ho hariho n'ikintu nkoramutima catumye n'ibi byo kubonesha ku mabarabara kiza. Ahanini harimwo ego kugira ahantu heza, muga no kugabanya amasanganya. Burya ahantu usanga amazu yubatse gushika kw'ibarabara, uriko uragenda n'imodoka usanga ibarabara ryabaye ritoya, mugabo habona neza usanga ari sawa. Nko ngaha iwanyu ndazi ko mwaba muriko murayibona aha ngaha, kuva harya hirya gushika hariya, ndazi benshi bubatse aho kudandariza, usanga imodoka zatonze no mw'ibarabara hamwe ata modoka ihaca, kandi tuzi neza ko haca amakamyo. Murabizi haca amakamyo, ugasanga imodoka zaje mw'ibarabara. Mu bisanzwe nta parikingi ibaho mw'ibarabara, ibyo murabizi, nta parikingi ibaho. Ari umuntu yakoze aho kwisumamwo adandariza, arategura aho adandariza, mugabo na parikingi, kuko parikingi si ibarabara, ibarabara nta parikingi ribamwo. Ni naco gituma rero mu ntumbero y'uko dutegura neza n'aho iwacu, kuko nababariye ko biriko birakorwa hose, twifuza yuko dukurikiza amategeko mu kubaka aho batatekanije ya mabarabara agenda abangabangana. Ni ukuvuga imetero 6 zibwirizwa kuboneka uvuye ku ikanivo, metero 6. Mugabo hariho ahandi usanga haba hategekanirijwe amabarabara arya ane, abiri abangabanganwa. Urumva ngaho ntituraba ngo ni metero 6, turaba yuko uwitije mu kibanza atari gwiwe agisubiza. Mu bisanzwe tugira tuti abantu baritije, kandi ni vyiza ko bitije bakiteza imbere naco, mugabo hageze yuko umuntu asubiza ivyo yitije abwirizwa kubisubiza, kandi n'umutima mwiza, n'umutima mwiza, umutima ubikunze. Rero. Nari numvise yuko ngaha umenga murafise agahigihigi, ariko nibaza yuko katohaba, nibaza ko katohaba. Burya ndazi yuko umumezo mushasha utera amabavu, ariko mu minsi niyo mwahabona mwahatunganije neza, nawe muzonezerwa ko muri ahantu heza, kuko twaciye tuja hamwe n'abahinga, turasaba abajejwe urbanisme yuko bodutegurira uduplan. Dufate nk'aba bagomba kubaka ahantu ho kudandariza, bace babahereza agaplan, bazokabaha ku buntu, hanyuma muce mubaka neza ibisa hamwe uriko urarengana ubona uti ni gisagara, ubona nyene yuko uri mu gisagara. Urumva ni mu ntumbero yuko dutegura ahantu neza, kandi nabamenyesha yuko uno mugwi twashizeho ni umugwi novuga w'abantu bitanga cyane. Ubwa mbere hoho bakora amasaha yose kandi ntacyo bahembwa, ntibahembwa. Bahembwa nabikoze ko nk'umugwi nkuye mu bisata bitandukanye: hariho abo muri urbanisme, hariho abo muri IGEBU, hariho abo muri cadastre. Ni ukuvuga baza barungurana ivyiyumviro, baraba dufashanya kandi kugira ngo ibintu bigende neza. None rero ntimubabone ngo nkava hagira n'umuntu agira ati: "Mbega ivyo vyadoka vyovyo ni ivyahe?" Mwumve yuko ari ntumbero yuko kuba ahantu heza, tukiha ijambo mu gihugu, tukiha ijambo aho tubaye, tukahagira neza. Kandi ndetse duca dutera akamo yuko burya umuntu yubatse kw'ibarabara, abubatse kw'ibarabara nyene, ubwiza ubwa mbere wo gukurikiza amategeko, kuko wubatse udakurikije amategeko, n'ivyo urekuriwe n'amategeko ntubironka. Kuko nk'ubu bagize bati gushika ku metero 6, nta n'umwe atabizi yuko ari aho ibarabara. Umuntu agaca yubaka mw'izo metero, urumva umuntu aritije. Bagize bati turahakeneye, tuhasubiza ata kintu na kimwe gisabwe. Mugabo wubatse inyuma, bavuga ati tugomba twagure aho, muri ico gihe bafise ico baza kubera wari mu mategeko. Nuko rero bagomba kubasaba byakire neza. Murabona yuko bariko barabikora. Guhera abantu babaye aba mbere mu kubikora neza ni yo ntuzeye hariya Bwoga, uhereye hajya impande ya Brazil, harya niho baciye bavyikorera neza, kandi na bene gihugu bato bato baciye bavyumva ubwo nyene. Brasserie nibaza yuko kundwiza, kubera hagiye hariyo ibintu bateza kugira, barindiriye babanza gutanga isoko kugira ngo babomore bubatse. Kuvuga hajya nabo nyene babwirizwa bigize inyuma. Mwabonye n'intoze, nta n'ikintu na kimwe kihaguma, n'ingoro z'umugambi uri ku butegetsi. Wari kugira uti kumbure ko ari umugambi uri ku butegetsi, urashobora kugira ati je ndahaguma, muga ntibikunda. Ni ukuvuga ko ari twese. Rero ico tubasaba ni uko mwovyumva, ni igikorwa c'iteka ciwaye. Ndazi ko kizobababaza, ndabizi kirabaruhisha, kirabavuna, mugabo mudutahure kandi muvyumve kandi mubikore umutima ubikunda. Ntihagire umuntu abikora yidoga, muri ico gihe vyotubabaza cyane. Tubikore tubikunze. Yego, ubu biratubabaza, mugandazi inyuma y'iminsi mikeyi muravye aho muzoba muriko murakorera, ndazi ko muzonezerwa, ndabizi. Rero nako jewe nari nsimbiye ahantu, muga ndumva ko baje, reka ndahace kugira ngo ndabatere intege, mwabe mwigira ngo mugira ngo ntabariko ntabavyitumye. Eka nitwe twabatumye, kandi natwe dufise abadutumye. Urumva ni kwa kundi nyene kubaha no gukurikiza amategeko, kandi nako kajambo ntabwo narivise. Bamwe mu benegihugu barashimye urwo rugendo rwa Buramatari, kuko bari bafise amakenga. Bavuga ko koko ico gikorwa ari ciza, gifise akamaro, ariko bakongera bakavuga ko bategerezwa kuja inama n'ingingo kugira bikorwe neza. Baciye baboneraho no guserura ivyiyumviro vyabo n'akababakiye. Twebwe rero tubabonye ko akaryo keza yo kugira ngo muduhe umuco mwiza kandi ukwiye, kandi ivyo mwariko muravuga ni ukuri, turavyumva kandi turatahura neza umugambi w'igihugu, twese turawushigikiye, ariko bice mu nama n'ingingo, bice mu nama n'ingingo. Ndabisubiyemo, kuko baje umwe akavuga ukundi, akavuga ukundi, akavuga ukundi. Iminsi yose iyo hagomba iterambere rigomba kuza, riraza, hanyuma umuntu akarishikiriza ajejwe intwaro. Kuko ni mwebwe muduhagarariye aha muri iyi ntara, aha hose turi ngaha ni mwebwe. Nta muntu rero n'umwe yari bwaze ngo akoranye abantu bangana batanu, 10, 15, yari bwatubwire ibi bintu uko biri. Umwe wese yabaza, uwundi akabaza, uwundi akabaza. Hari n'igihe batera ni bavuga ngaho badumisha ngo buramatari araje, buramatari araje. Tutiyaje, ninde yamutumye ko habaye aha? Rero muri aho mwari muvuze ngo muciye ngaha, si uguca ngaha, ahubwo no kutwumviriza, mu kutwumviriza kandi mukadutahura. Twebwe twagiye twabaye ahantu tutazi ibintu biriko biraba. Yego, twaravyumva, mugabo turakeneye ko mudusigurira. Aha twese murabibona ngira twubatse, je nkavuga nivugira n'uwundi yivugira, twubatse kuri normes za urbanisme. Baraje badushingira karimbi, turafise ama titres de propriété dûment signé, asinye neza, nuko ndiko ndavuga ibintu asinye. Baragira ati: "Shinga karimbi ngaha", tukagashinga. Nk'iwanje ngaho hariho karimbi bashize ati: "Shinga aha, ubaka." Sinarenza karimbi. Narega nyakubahwa, ko baciye baza bati: "Bomora." None babomoye, kandi mwavuze bati mukoresheje amategeko. Twe twakoresheje amategeko, turubaka, turashinga karimbi, baradushingira karimbi, hama turubaka. None ubu bavuze ati ku metero 6. Yego, ni uwundi mugambi rero uje ugomba gusumba iyo urbanisme. Kugira ngo tubimenye, ni en dehors de l'urbanisme, ko urbanisme yadushingiye akarimbi, tugashiraho bornes kandi zizwi n'amategeko. Twagomba kubimenya. Ikindi, baraje bati imetero ngaha kuri uruhande ni kuva kwibaraba. Twe twarura kuva aha tugashika aho inzu igera, imetero 6. Bandi batubwira ati: "Gushika rero ubaka." Twebwe twari twabomoye kandi twari ko turubaka. Urabona aho iyo byari bigeze ibikorwa, twubatse, twasubiye kuba twashyizeyo abakozi, bariko baranaheza. Ubu mu nyuma duciye tubona ngo bashyize ko umusaraba kandi ngo subira mu bomora. None banyakubahwa, nimurabe rero mwebwe ntihabe kujuragirika kw'abanyagihugu, habe nyabunda kumvikana mubwira ngo, kuko murazi ibi byose tubikora ku madeni, twubatse ku madeni, twabatse parcelles ku madeni. Bamwe bamwe hari ntibafite n'aho bakika umusaya, bagira babomore inzu yose kandi ataho bakura. Muturabire rero ntimuhave abantu bava baja mw'ibarabara canke ngo baje kwi province canke kw'ikomine ngo baje gusaba y'indaro. Mubirabe rero kugira ngo twese mutwubahirize, kugira ngo twumve umugambi kumwe, kandi n'abenegihugu nabo ntibabe ngo baje bagwe mu mporero. Twese twubake igihugu turi hamwe, tugira amahoro. Ni ukuri, iyo mutaza ngaha, ishavu twari dufise ryari ryinshi. We mukuru wacu w'umutumba twari mu kumurya tubaza ngo niwe. Ni ukuri kandi atubabarire, twaramukariye kubera twari bwaho n'ubutegetsi bundi duserutseko, mugabo ntiyariwe, atugirire imbabazi. None nyakubahwa amatari, murakoze kuza kugira muduhe umuco. Twebwe n'ukuri ntitwazi iterambere, ariko iryo terambere riraza, mugabo harimwo abo rikuramwo bataterambere bazoronka. Uti gute? Hariho umuntu atasigarana ikintu na kimwe kuri parcelle kandi yagutse. Igihe iri barabara ryakorwa, Sogea Sotamu yatanze umuzibukiro ku metero batwaye, ariko hariho abantu bubatse imbere y'uko iri barabara rigigwa, na jewe ndimwo muri abo. Je nubatse muri 2004, iri barabara ryari bwapimwe. None ko nubatse muri 2004, sinubatse nabi? Mwari muvuze ngo hari bubatse nabi begereye ibarabara, kuko aho nari nagutse ibarabara, aho batwaye imezometero, ni ukuri barambaye umuzibukiro wazo 200,000 ku metero batwaye. Mugabo mwongeye ko 6, none 6 ndaronka umuzibukiro ndawuhabwa nande? Kuko na parcelle nagutse. None njanja kubahe? None dusanze n'umuryango mu nteguri hajya mu ikomine aho mba ko negamiye komine, tugira amahoro. Buramatari w'intara ya Gitega, Venant Manirambona, yamenyesheje ko nubwo bimeze gutyo, ihangiro bafise ari uko igisagara kigira ishusho nziza, ari naco gituma hari n'igicapo cerekana uko abifuza kubaka utuzu tw'idandarizo bazokubaka. Ico gicapo kikaba kizohabwa uvyifuza wese kugira ngo inyubako zose zigire ishusho imwe. Ubwa mbere ho nobasaba imbabazi by'ukuri kubona tutabagirishije inama hakiri kare, kuko nico twari twifuje yuko twogikora. Urumva karaduciyemo tuja hamwe. Washaka ariho naho bariko barakora, tugiye turagenda, mugabo naho mwogenda harya ku masanganzira musanga bariko barabikora. Nta nama twagize kubagirisha, mugabo baravyumvise. Namwe mwaravyumvise. Natwe turimo turavyumvise. Murazobaza harya, nta nama twabagirishije, mugabo baciye bagira bati aho ko ari ivyo ni iteka iwacu, ni ihuwacu iwacu. Urumva baca bategeza kucyumva bakagikora. Rero mutubare ko tutaje kugira ngo kumbure ikiganiro. Hanyuma ku kijanye n'abo bari beretse, mugabo ni kwa kundi nyene aho usanga nimba hari umuntu yaje azanye ikara, kuko twebwe tubaha irangi ingiri. Rindira gatoya. Baciyeko umusaraba. Rindira gatoya. Tubaha irangi niryo bakoresha. Birashobora gushika ugasanga hariho abaje kubikora nk'abo mu ntwaro, kubera bavyumvise n'ahandi barikora bikora, aho nta ngorane. Rero nk'abo bari beretse, abo bari beretse ati geza harya, abonye ikibazo cyabo turashobora gucika, sibyo? Abari bamaze kubaka turashobora gucika. Mugabo urumva yuko mugabo n'ubundi dufise ihangiro yuko twubaka neza, tukagira aga plan kamwe. Aho muravyumva, ni ukuvuga yuko muje mugatora ako ga plan, nibaza yuko ari hafi nk'uko nyine nimba ari akantu muzofinyora, muzogafinyora ko ntuze, hanyuma tuzoheza tucige neza. Mugabo muvyumve by'ukuri, iyo ibarabara riciye ahantu bagatanga umuzibukiro, imetero 6 bama bazirihira, ico turakizi. Aho ibarabara riciye bagatanga umuzibukiro, anje ngira ko ikiyoyoye batanga umuzibukiro ayo imetero 6 kuva ku i caniveau gushika aho abantu bubaka. None ntihazogira ubugira ngo ntiyariye umuzibukiro w'imetero 6, aho naho uzogenda ntuzotsinda. Tuvyumvika, tuvugisha ukuri. Iyo umuntu ibarabara riciwe batanga umuzibukiro, imetero 6 barazirihira. Rero ntihazogira ubugira ngo bazosubira kuduha, barabahaye. Mugabo kubera mwaye ko murahakorera, uwatomboye akamuteza imbere, nivyo twifuza, ibyo twifuza. Muga hageze yuko twasubiza kugira ngo bigene neza kubitahura, nuko twobitahurana by'ukuri, niko amategeko yubatse, turabitse. Iyo batanze umuzibukiro, imetero 6 ziba zirimwo, icyo turakizi. Ndashimye maze akavuze ati je narayariye, nuko baguhaye makeyi, bene ko baguhaye makeyi kumbure. Muga kuco tuzi, batanze umuzibukiro, imetero 6 ziba zisigaye, kuco tuzi, kiretse hari ikindi gishasha, aho tuzoheza tubibaze ababizi neza. Hanyuma rero by'ukuri nibaza yuko tutoterana amajambo, kubera ni igikorwa cy'iwacu. Icya mbere coco, hariho abantu badukorera nabi. Washaka nkarya muri yoba hariho n'abubatse ama étages, mugabo bazobomora. Kandi ingorane, uhagurishije aca agenda avuga ngo nawe yahangurira atazi ko ari mw'ibarabara. Uhagurishije niwe bivuga, none yahangurira atazi ko ari mw'ibarabara. Numva abantu rero turi babi, turi inkozi z'ikibi. Uragurisha ahantu uzi ko atari iwawe, ugaca kandi n'umutima weze. Mugabo rero nibaza yuko abantu uri kwibarabara naho basigaye gatoyi, ukagakoresha neza, karaguteza imbere, karaguteza imbere. Rero nibaza yuko nta majambo menshi twokwirirwa turaterana. Uwufise ikibazo gwiwe azoheza atwegere, tuvugane, turabe ico twomufasha. Murabyumvaga rero, uwufise ikibazo ari gwiwe. Mugabo muri rusange murazi yuko ibi bikurikije amategeko. Mugabo ufise ikibazo ku gatwe kiwe azoheza twegere, turabe icyo twomufasha, ese turabe icyo twomufasha. Mugabo ibyo mubyumve ko ari uko bimeze, ni amategeko. Ntimugire ngo ni ukubahotora, kandi ntimubikore mwidoga. Jewe ndi muntu uzeye muri yoba turiko turagira akanama, nagize ni umuntu yumva ko afise ikintu kiriko kiramuniga naze ngaha, si ngombwa uva ngaha anye hari ikintu kiriko kiramuniga. Vuga nukuri. Uwakirije yagize ati jewe nuko cariko kiraniga kubera ngiye navuze, aca aravuga, aca turumvikana. Urumva rero tubasabe ntihagire umuntu agikorana umutima mubi, ico turakibasaba. Ni ku neza yacu, ni ku neza yanyu. Nababariye, inyuma y'iminsi mike ndazi ko muzoba mushima, muzoba mushima, je ndabizi. Muzoba mushima, mugabo hariho uzosanga nyine kose kagiye. Urumva nk'uwo ntazoshima, azogira ati: "Mama," ati: "Iterambere burya rije," ati: "Emwe, uwo ritwara we riramutwara, mugabo kandi uwo rihitaniza riramuhitaniza." Mugabo riduhitaniza twese iterambere, nta numwe rikomeye. Rero tubyumve gutyo, hanyuma dufashanye. Ntihagire uwo mubona ngo ni umugesera, ngo ni umwicanyi. Oya, mubyumve yuko ari igikorwa cy'iteka kandi cy'igihugu kiriko kiraba mu gihugu cyose, nta n'ahantu na hamwe hazosigara. Ndazi yuko mukunze kugenda, murazogenda inyuma y'ukwezi, mugende murabe za Gatabo, ntibone ingene hubatse. Murazohengera inyuma y'ukwezi, mugende murabe ingene hazohameze, mugende murabe mu Rutegama ingene hazoba, ntibone ingene hubatse. Muzogende murabe ingene hazohameze inyuma y'ukwezi. Ni ukuvuga nta n'umwe asigara, ni twese. Kuja mu mategeko rero, mucumbe yuko ariyo ntambwe tugezeko. Ahasigaye tubasaba yuko mwobikora mutidoga, ariko ufise ikibazo aza twegere, tuganire, tuzomufasha gutora umuti. Murakoze kandi Imana ibahezagire. Abantu atangorane, babikore, erega ni ku neza ya twese. Nika n'umugambi w'igihugu kandi iterambere rya twese. Ni umugambi w'igihugu kandi iterambere rya twese, mugabo tuzofashanya. Erega si mwe mwenyine, hariho n'abandi n'ahandi, mugabo turaheza tugafashanya kugira ngo ntihagire umuntu aca yumva yo kumenya igihugu camuhevye kandi ari gwiwe. Rero ico twifuza gusa ni uko umugambi muwumva. Nico gituma nababariye nti hariho umwe canke uwundi usanga afise ikibazo, abo tuzokwicarana tucige nk'uko n'ahandi turiko turabikora. Hanyuma amahoro, baca bavuga ngo umuganda ugwibere, siko baca babivuga? Hanyuma umuganda ugwibere, nuko Imana ibahezagire. Nkuko twabimenyesheje namwe b'imvukira bava mu makati ya Magarama na Yoba, ngo abenegihugu vy'ukuri bararengereye mu kubaka mu kibanza atari gwabo. Bavuga ko leta rero iyo ifashe ingingo yo kwisubiza ivyo yanyazwe, abenegihugu bose bokurikiza amategeko, ndetse bakaba banakenguruka iyo ngingo ya leta. Twebwe bene twagenda Yohani, navukiye ngaho mu Magarama, nkaba nzi yuko iyi quartier ya Yoba na Magarama ingene yari ifashe kuva nkivuka kwanza, kandi nkaba nzi yuko sanga mugomba kumenya amabarabara yo ngaha muri Yoba na Magarama, turazi aho yaca, yuko hose aha ino hose bayigirwa inyuma, mukaca mubona n'izi nzu ziri ngaha inyuma zifise amabati yirabura, izo zose ngaha guhera no ngaha kwa Bamina ziri inyuma. Mbega ituma bo batazubakiye, batazishira imbere? Aba bari inyuma, bari ngaha imbere bazizanye vuba. Turabizi neza, hajya ahantu iwacu hariho na borne iri imbere y'inzu y'iwanje igarura ibarabara. Hariho borne nagira mbere, sinzi umwana agira ayishingure, ndakoma induru, batumye ngo ntagira umuntu akorako. Muhere harya iwanje muca mubona neza yuko hajya ahantu yuko harengana, ngira ngo no ngaho hose ngaho kurira pe cageye kubera mu gihe twari ko turaraba. Jewe mu gihe nari nkora umutware, kubera natangiye n'umutware 77, ndazi yuko ngaha harigeze kuba n'ingorane zo gupima, basanga yuko hariho abantu bariko barubaka, turakoma induru ariko vyarase. Jewe nitwa Nzeyimana Justin, navutse 1950. Twebwe nk'ababaye ngaha kandi amajambere tuyashigikiye, twavyakiriye neza, kuko leta ifashe ingingo ntawihaririza. Mu minsi iheze Buramatari yaraje kugirisha inama, avuga ko aya mazu, cyane cyane aya makiyosiki ari kwibarabara, mu minsi iza hamaze gupimwa hariho izizovaho kuko ziri mu ibarabara. Kuza barubaka mu ibarabara, nibwira ko byavuye ku batanga ibibanza cyane, ku bari responsable y'igisagara, ngo baba babifashe mineneko, kuko urumva nk'izo borne zabayeho kera, ariko ntibigeze baza baraza guhimiriza abantu bati: "Nyabuna nyabuna, aha ntimuharenge." Urumva abantu barubaka, mugabo ntawaza kubabuza. Nico gituma rero ibintu byabaye gutyo, ko kera mu bisanzwe iri barabara ryarimwo amabarabara abiri. Ryabaye rimwe mu 1972, kuva hajya haruguru ugira ushike muri centre ville. Bavuga ko bazazaniwe ni uko hubatswe mu bisanzwe ikaritiye Magarama yagera aha hepfo, aha handi haruguru nta mazu yari kera, byari ibiti, yari byari amashamba. Nicyo gituma abantu baca bavuga uvuye epfo rero, kuko hari amashamba, ata mazu yariho, waca ugenda waca ubona ruguru direct. Nayo ahandi aho nta barabara ryariho mu bisanzwe. Gituma batabitahura, babonamo agahombo, babona yuko bahomvye ku byo bari bamaze gushiraho, kandi hariho bamwe uca usanga babura aho basegenyereza. Kuri bo baca babona ko ari agahombo, mugabo iterambere rije, naho vyoba kumbura atari ko vyari bimeze. Iyo leta ikeneye ahantu, irabwira abantu ati: "Aha turahakeneye," kandi abantu barahava. Ni ukubitahura. Leta ifashe ingingo iba ari iyo nyene. Kuri borne, je ndemeza ko uko twabipimye ku gihande ca église, borne ziraboneka n'ubu wosura. Nico gituma mwabonye ko ijya biro iri ku ruhande, iri ku nta limite y'aho borne iri. Hanyuma no ku rusengero, naho hari igipande cagiye, vyoba ari ibi vy'abafundi bapima, hoba harabayemwo nk'aga fosse ke gaca usanga bahinjiye n'ahandi. N'ahajya urusengero rwari ruri hafi hajya, wosura gatoya yobona borne hajya. Naho twongeye ko mu nyuma turavye aho urwa kera rwari ruri, nta karenganyo karimwo kuba tuzobomora ijya metero. Leta imaze kubona, ndazi ko muza gushikiriza mukerekana ingene mwabipimye, ibonye yovuga iti: "Nkaha aka kantu turakabarekeye," bikava kuri yo, nta kibazo, twoshima. Urumva babibasanze muri archive birimwo, tuvyakira uko nyene. Mugabo urumva ngo ni leta nkozi, leta mvyeyi, ko ari umuvyeyi avyiyumviriye, leta ivyiyumviriye, ivyo babi. Nka twebwe ngaha turashimye, kuko twari dufise ikibazo. Kurabona hari hasigaye harangaye kubera twari twagize kiosque zikaba ari nka clôture. Ubu naguma asaba ko badupimira kugira ngo tugire clôture, abasuma ntibaze baraca mu mpande zina ziriya. Turavyakiriye, turashimye ko mwitavye akamo twari twabateye ko muza kudufasha ku bijanye no gupima. Nayo mwambaje muzibukiro waratanzwe. Ego, nabona bafise imyaka 70 abaronse umuzibukiro, nibwira ko ari abari imbere yacu, ariko tuvyakire uko nyene. Murakoze. Ndabaniwe Evariste, hanyuma nkaba ngaha muri yo. Jewe navyakiriye neza kubera kuko murabona ko n'ugukura ndakuze. Navyakiriye neza cyane kubera ko ndazi ko iryo tegeko badusaba ryo kuja ku metero 6 iriho, rirazwi kandi si ry'ubu. Ni naco gituma rero jewe nta ngorane vyanteye, naciye nkurikiza amategeko abakuru baduhaye. Impanuro nobaha ni uko akenshi ngaha iwacu mu Burundi dukora ibintu tutabanje kuraba imvo n'imvano yavyo. Rero impanuro nobaha ni uko igikorwa bagisavye twoca twisunga itegeko. Urabona nabanje kuvuga yuko iryo tegeko ndarizi ko ribaho ry'imetero 6. Nabo rero nibategere yuko si ukuvuga ko ari uguhohoterwa, ni ukugira ngo iryo tegeko rije mu ngiro. Nobasaba rero ko bishyira mu ngiro batidoga, kubera kuko ubwa mbere hoho ni itegeko ririho kuva kera, ubwa kabiri ubu hageze ko bikenewe ko barikurikiza, natwe tuza korohereza kugira ngo turikurikize, kugira ibintu bije murongo. Turashimiye kuba mwadukurikiranye. Ntimwibagire gusangiza bagenzi banyu iyi nkuru. Murakoze.